La tempête hurlait comme un démon déchaîné, secouant les volets de mon chalet avec une fureur qui semblait vouloir arracher le toit et emporter mon âme avec. J'étais seul. Comme toujours ces hivers impitoyables dans les Alpes françaises. Le feu crépitant dans l'âtre mon unique compagnon contre le froid qui rongeait mes os. Puis, un coup frappé à la porte. Faible mais insistant. Transperça le chaos et en ouvrant. Je vis un fantôme, un jeune homme effondré sur le seuil. Trempé jusqu'aux os. Ses lèvres bleues murmurant « Aidez-moi. S'il vous plaît. » Avant de s'évanouir dans mes bras. Je le traînais à l'intérieur. Son corps léger comme une plume glacée. Et le déposai près de la cheminée. Alexandre Duval. Architecte à la retraite de 45 ans. Habitant solitaire de ce chalet près d'Annecy. Je n'avais pas touché un autre être humain depuis des années. Ma vie s'était figée après la mort de mon partenaire. Perdu dans un accident de montagne il y a 10 ans, un vide que les neiges éternelles n'avaient fait qu'approfondir. Mais ce soir-là, la tempête avait déposé à ma porte Lucien Moreau. 22 ans. Un étudiant en art de Lyon. Fuyant non seulement la pluie et le vent, mais un monde qui le rejetait pour ce qu'il était, un homme aimant les hommes. Chassé de sa famille par un père homophobe qui l'avait battu jusqu'au sang après son coming out maladroit lors d'un dîner de Noël. Je le déshabillai avec des gestes maladroits, enroulant son corps frêle dans une couverture de laine épaisse, et fit bouillir de l'eau pour un thé brûlant. Quand il reprit conscience, ses yeux noisettes s'ouvrirent sur moi, emplis d'une peur animale qui me serra le cœur. Où suis-je, balbutia-t-il. Sa voix rauque comme du papier froissé. Je m'assis à ses côtés, à distance respectable, et lui tendis la tasse. Dans mon chalet, à Saint-Gervais. Je m'appelle Alexandre. Tu es en sécurité ici. La tempête passera. Il but en tremblant, ses larmes se mêlant au liquide fumant. Et entre deux hoquets, les mots jaillirent, son père. Ivre de rage. Le jetant dehors avec un « tu n'es plus mon fils ». Sa mère muette dans un coin. Ses frères ricanant. Il avait marché des heures sous la pluie. Son sac contenant seulement un carnet de dessins et quelques vêtements. Convaincu que la montagne l'engloutirait avant l'aube. Cette nuit-là, tandis que le vent gémissait dehors comme un cœur de loup, nous parlâmes jusqu'à l'épuisement. Lucien dessina sur une feuille arrachée de son carnet, des portraits tourmentés d'hommes enlacés dans l'ombre. Des paysages alpins déformés par la douleur. J'ai toujours su que j'étais différent, confia-t-il, sa voix gagnant en force à mesure que le feu réchauffait la pièce. Mais l'admettre, c'est comme inviter la tempête chez soi. Je hochai la tête. Les souvenirs affluents, mes propres luttes dans les années 80. Quand être gay en France signifiait se cacher ou risquer les coups. J'avais fui Paris pour ces montagnes, cherchant la paix dans la pierre et le bois que je sculptais de mes mains. La tempête finit toujours par passer, murmurai-je, posant une main hésitante sur son épaule. Il ne recula pas, au contraire. Il se pencha légèrement. Et dans ce geste, une étincelle naquit fragile. Interdite, mais réelle. Le lendemain, la neige avait tout recouvert d'un manteau blanc immaculé, isolant le chalet comme un cocon. Lucien insista pour aider, il pela des pommes pour un clafoutis. Rit pour la première fois quand je lui montrai comment aiguiser une hache. Ses cheveux noirs séchés bouclaient sur son front. Et ses sourires, rares au début, illuminaient la pièce plus que le soleil absent. Nous marchions dans la forêt gelée, nos bottes crissant sur la croûte neigeuse. Et il me racontait ses rêves, exposait ses toiles à Paris.
Vivre librement avec un amour qui ne fuirait pas au lever du jour. Moi. Je lui parlais de mes plans inachevés, un jardin suspendu sur la falaise. Une vie reconstruite pierre par pierre. Un après-midi. Alors que nous réparions une gouttière fissurée. Nos mains se frôlèrent, le temps s'arrêta. Merci de m'avoir sauvé, dit-il, ses yeux plongeant dans les miens. Je déglutis, le cœur battant comme un tambour de guerre. C'est toi qui me sauves, Lucien. Mais la tempête extérieure n'était rien comparée à celle qui grondait en nous. 3 jours passèrent en une bulle de tendresse volée, des dîners aux chandelles où nos rires se mêlaient au crépitement du feu. Des nuits où il dormait sur le canapé. Mais où nos regards s'attardaient trop longtemps dans l'ombre. Puis, le 4e soir, alors que la lune perçait les nuages, il se leva et traversa la pièce en 3 pas. Ses lèvres trouvèrent les miennes. Douces et urgentes. Un baiser qui goûtait la pluie et l'espoir. Je le serrai contre moi, sentant son cœur galoper contre le mien. Et pour la première fois depuis une décennie, je me sentis vivant, non pas un survivant, mais un homme prêt à aimer à nouveau. Nous nous aimâmes cette nuit-là. Lentement. Avec une révérence qui effaçait les cicatrices, ses doigts traçant les rides de mon dos. Mes murmures apaisant ses peurs enfouies. Au matin. Enlacé sous les couvertures. Il chuchota, et si on recommençait tout? Ici? Avec toi. Pourtant. Le monde dehors ne tolère pas les refuges éternels. Une semaine plus tard. Un bruit de moteur déchira le silence, une voiture tout-terrain gravit la pente enneigée. Et en descendit le père de Lucien. Un colosse au visage rougeau. Flanqué de 2 frères aux airs menaçants. Ils avaient pisté son téléphone. Traqué l'enfant prodigue comme un animal égaré. Rends-le-moi. Vieux pédé, rugit le père en martelant la porte. Sa voix portant jusqu'à la vallée. Lucien. Blotti derrière moi. Murmura, ne les laisse pas entrer. Je barricadai la porte avec une chaise. Mon sang bouillonnant d'une rage protectrice que je n'avais pas sentie depuis mes jeunes années militantes. Il est majeur. Et il a choisi sa vie, criai-je par la lucarne. Les insultes pleuvaient comme des pierres, salaud de pédéraste. Tu corromps mon fils. Un coup de poing ébranla le bois. Et je vis Lucien trembler. Ses yeux emplis de cette même terreur que la nuit de la tempête. La confrontation dura des heures. Le froid s'infiltrant par les fissures tandis que dehors. Il hurlait leur haine viscérale, l'homophobie rurale. Ancrée comme les racines des sapins. Refusant d'admettre que l'amour ne se plie pas aux traditions. Lucien. Galvanisé par notre lien. S'avança enfin à la fenêtre. Papa. Je t'aime. Mais je ne reviendrai pas. J'aime Alexandre. C'est ma vérité. Le silence tomba. Plus lourd que la neige. Puis des sanglots étouffés au pas du père. Mais de la mère. Qui était venue en secret. Cachée dans la voiture. Elle descendit. Une femme frêle aux cheveux grisonnants. Et murmura à travers la vitre, mon fils. Pardonne-moi. J'ai eu peur. Les hommes grognèrent. Mais elle les fit taire. Tendant une main tremblante. Laissez-le vivre. Ils partirent au crépuscule. La voiture s'enfonçant dans la brume. Emportant non la haine intacte. Mais une fissure minuscule. Mais réelle dans le mur de silence familial. Lucien s'effondra dans mes bras. Pleurant de soulagement et de deuil. C'est fini? Où ça recommence? Demandai-je. Caressant ses cheveux. Il leva les yeux. Un sourire timide naissant.
Ça recommence. Avec toi. Et cette fois, on affronte la tempête ensemble. Les mois suivants furent une renaissance lente. Le printemps fondit la neige, révélant les bourgeons sur les branches. Et avec eux, notre amour s'épanouit. Lucien s'installa au chalet, transformant une remise en atelier où ses toiles explosèrent de couleurs, des couchers de soleil sur le lac d'Annecy, des portraits de nous deux enlacés sous les étoiles, des paysages où la tempête cédait à l'aurore. J'achevai mon jardin suspendu. Et ensemble, nous y plantâmes des tournesols au symbole du soleil qu'il avait apporté dans ma vie grise. Il reprit ses études à distance. Et je l'accompagnai à Lyon pour sa première exposition, où une galerie l'acheta 3 toiles, murmurant à ses crus. C'est vrai, c'est l'art qui guérit. Un été. Sous un ciel azur sans nuages. Nous marchâmes jusqu'au bord d'une falaise. Le vent doux caressant nos visages. Je t'ai abrité de la tempête, dis-je, prenant sa main. Et tu as laissé entrer le soleil. Il rit, ses yeux pétillants. Mais ensemble, on crée l'arc-en-ciel. Nous nous mariâmes civilement à la mairie d'Annecy, entourés d'amis acquis ou une communauté LGBT locale. Des artistes bohèmes et sa mère vint. Les yeux humides. Serrant Lucien comme si elle le redécouvrait. Le père? Il envoya une lettre. Maladroite. Promettant un jour de comprendre. Ce n'était pas le pardon total. Mais un pas humain. Imparfait. Vers l'empathie. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Notre chalet n'est plus un refuge solitaire, mais un foyer vibrant. Lucien enseigne l'art aux enfants du village, apprenant à oser les couleurs vives. Et je conçois des chalets éco-friendly, inspirés par l'idée que l'amour, comme l'architecture, doit résister au vent. La vie n'est pas exempte de tempêtes, les préjugés persistent. Les doutes murmurent parfois la nuit, mais nous les affrontons main dans la main, sachant que le soleil suit toujours l'orage. Car dans l'amour vrai, il n'y a pas de fin à l'aube. La vie au chalet prit un rythme nouveau, rythmé par les saisons qui se succédaient avec une générosité inattendue. L'automne arriva, drapant les forêts de rouge et d'or. Et avec lui, les premières ombres sur notre bonheur naissant. Lucien, encore marqué par les bleus invisibles de son passé, se réveillait parfois en sursaut, hanté par des cauchemars où des points tombaient comme la grêle. Je le berçais alors, murmurant des promesses dans l'obscurité, je suis là. Personne ne te touchera. Ces nuits-là, notre amour se muait en bouclier. Une tendresse physique qui guérissait plus que les mots, ses lèvres sur mon cou, mes doigts effleurant les courbes de son dos. Un bal élan de corps qui se redécouvraient mutuellement. Un jour, alors que nous ramassions des châtaignes dans le sous-bois humide, il s'arrêta net, son panier tombant dans les feuilles mortes. Alexandre. Et si je ne suis pas assez pour toi? Tu as vécu tant. Et moi? Je suis juste brisé. Ces mots me frappèrent comme une bourrasque. Je m'agenouillai devant lui, prenant son visage entre mes mains rugueuses. Brisé? Tu es une mosaïque. Lucien. Chaque éclat est beau. Et ensemble, nous formons quelque chose d'indestructible. Nous nous embrassâmes là, au milieu des chênes centenaires. Un baiser salé de l'armée de terre. Scellant un pacte silencieux, affronter les doutes intérieurs avec la même férocité que les tempêtes extérieures. Bientôt, la nouvelle de notre union se répandit dans le village de Saint-Gervais.
Un nid conservateur niché au pied du Mont Blanc. Les murmures commencèrent, au marché. Des regards en coin quand Lucien achetait du pain, à l'église. Des messes où nos noms étaient prononcés comme des malédictions voilées. Un soir, après une randonnée où nous avions cueilli des myrtilles pour un gâteau, nous trouvâmes la porte du chalet barbouillée de peinture rouge ou impédée et grossier, dégoulinant comme du sang. Lucien pâlit, reculant comme si le mot le brûlait. Ils nous haïssent, souffla-t-il. La rage monta en moi. Une flamme que j'avais cru éteinte. Pas tous. Et ceux qui haïssent? Qu'ils aillent au diable. Nous ne nous cacherons pas. Cette nuit-là, nous décidâmes de contre-attaquer avec l'arme la plus puissante, la vérité. Lucien organisa une exposition improvisée dans la salle des fêtes du village, invitant les habitants à voir au-delà des ombres. Ses toiles y trônaient, des nus masculins enlacés sous la lune. Des paysages alpins où deux silhouettes se tenaient dos à la tempête. Des portraits de couples comme le nôtre, vulnérables et triomphants. J'accrochai mes propres esquisses des plans de chalets ouverts sur le monde. Symbole de cœur sans barrière. Une cinquantaine de personnes vinrent. Curieux ou hostile, le maire, un homme bourru mais juste, prononça un discours maladroit sur l'amour qui unit, pas qui divise. Les applaudissements furent timides au début, puis gonflèrent quand une vieille dame, veuve depuis des décennies, s'approcha de Lucien, ton art. Il me rappelle mon mari. Merci de nous rappeler que l'amour est sacré. Peu importe la forme. Pourtant, la kermesse ne dissipa pas toutes les ombres. Le père de Lucien, entendant parler de l'événement par un oncle bien intentionné, débarqua sans prévenir un matin d'hiver précoce, alors que la première neige piquetait l'air. Il se planta devant le chalet, une bouteille à la main, les yeux injectés de sang. Fils, sors de là. Avant que je fasse un malheur, hurla-t-il. Sa voix ébréchée par l'alcool et le remords refoulé. Lucien, depuis la fenêtre, le fixa longuement. Papa. Entre. Mais pose la bouteille. Je restais en retrait, prêt à intervenir, mon cœur cognant comme un marteau sur l'enclume. L'homme hésita, puis franchit le seuil, titubant dans la chaleur du feu. Assis à la table massive en chêne, il but un café noir au lieu de son poison habituel. Et les mots sortirent en torrent, les regrets d'une vie ratée. La peur d'un père qui avait vu son propre frère ostracisé pour ses vices dans les années 70. La honte qui pourrissait son âme comme une plaie ouverte. Lucien écouta, les larmes coulant silencieusement. Puis prit la main calleuse de son père. Je ne te hais pas. Mais je ne peux pas être qui je ne suis pas. L'homme hocha la tête, brisé, et murmura, ton ami. Il te traite bien? Je m'avançai alors, tendant une main ferme. Mieux que bien. Comme un trésor. Pour la première fois. Il serra ma main. Un geste raide mais sincère. Il partit en promettant de revenir sobre. Et quand la porte se referma, Lucien se jeta dans mes bras, riant et pleurant à la fois. C'est un début, dit-il. Oui. Un début au fragile comme la première fleur sous la neige. Mais porteur de printemps. Le printemps revint. Et avec lui, une joie effervescente. Nous adoptâmes un chien errant. Un berger allemand boiteux que Lucien baptisa Orage. Et ensemble, nous le dresséâmes à courir les sentiers.
Symbole de notre propre résilience. Les nuits d'été. Nous dormions dehors sur la terrasse. Sous un ciel étoilé qui semblait conspirer pour nous. Nos corps entrelacés dans une danse éternelle d'amour et de désir. Lucien peignait nu. Son corps athlétique luisant sous le soleil. Et je le regardais. Émerveillé par cette beauté qui avait transformé mon existence. Tu es mon soleil, lui disais-je souvent. Et il répondait d'un baiser, et toi? Mon abri. Mais la vie, cruelle dans sa générosité, testa notre lien une fois de plus. Lucien reçut une bourse pour un atelier d'art à Paris, un rêve d'enfant. Une chance de briller dans la capitale. Vas-y. L'encourageai-je, masquant le pincement au cœur. C'est ton tour de conquérir le monde. Il partit pour 3 mois. Et le chalet redevint trop silencieux. Les ombres de la solitude rampant à nouveau. Les lettres arrivaient. Pleines de passion, description de la scène scintillante. De nuits folles dans des bars queer où il dansait jusqu'à l'aube. Mais entre les lignes, je lisais la peur, et si Paris me change? Si je t'oublie dans le tourbillon? Je le rejoignis un week-end. Descendant en train jusqu'à la gare de Lyon. Le cœur battant d'appréhension. Il m'attendait sur le quai. Plus radieux que jamais. Et nous marchâmes le long de la rivière. Main dans la main sans craindre les regards Paris. Ville des amours libres. Nous enveloppait de son indulgence. Cette nuit-là. Dans un petit hôtel de Montmartre. Nous nous aimâmes avec une urgence renouvelée. Nos corps se rappelant mutuellement pourquoi nous étions inséparables. Paris est beau, murmura-t-il au matin. Mais sans toi. C'est gris. Il revint au chalet plus fort. La bourse en poche. Mais choisissant de transformer notre remise en galerie locale plutôt que de s'exiler. L'hiver suivant apporta une tempête plus féroce que la première, des vents à 150 km/h qui déracinèrent des arbres centenaires. Isolant le village pendant des jours. Nous nous blottîmes ensemble. Jouant aux échecs près du feu. Racontant des histoires d'enfance, la mienne dans les ruelles pavées de Marseille. La sienne dans les vignobles de la Loire. Orage. Devenu notre ombre fidèle. Veillait à nos pieds. Quand la ligne électrique céda. Nous allumâmes des bougies. Et dans leur lumière dansante. Lucien me demanda en mariage un genou à terre. Un anneau en argent martelé de ses mains. Veux-tu être mon soleil éternel? Les larmes brouillèrent ma vue, oui. 1000 fois oui. Notre union fut célébrée au printemps suivant. Dans le jardin suspendu que nous avions bâti à deux, des guirlandes de lumière. Des tables chargées de fromage et de vin de Savoie. Des amis venus de loin. La mère de Lucien dansa avec lui. Rayonnante. Et même le père apparut. Sobre. Serrant maladroitement ma main avant de trinquer à la famille. L'étoile de Lucien ornait les murs. Témoin muet de notre voyage. Et quand la nuit tomba, nous nous éclipsâmes vers la falaise, où le soleil couchant peignait le lac en or liquide. De la tempête au soleil, murmura-t-il. Nos doigts entremêlés. Et tout au long du chemin, l'amour. Les années s'écoulèrent comme les eaux du lac d'Annecy. Calme en surface mais profonde en courant. Nous fondâmes Arc-en-Ciel des Alpes. Un centre d'accueil pour jeunes en fuite. Inspiré par la nuit où Lucien avait frappé à ma porte. Des ados timides arrivaient. Sac au dos. Yeux baissés. Et repartaient les épaules droites. Armés de toiles et de rêves. Lucien enseignait l'art comme thérapie. Moi l'architecture comme métaphore de résilience. Un soir, lors d'un atelier, un garçon de 16 ans
fuyant un village voisin. Nous confia, vous êtes la preuve que ça s'arrange. Nous échangeâmes un regard. Le cœur gonflé au oui. Ça s'arrange. Un sourire. Un baiser. Un pas à la fois. Le père de Lucien revint souvent. D'abord maladroit. Puis complice, il aidait à réparer les toits. Racontait des blagues bourrues autour du feu. Sa transformation. Lente comme la fonte des glaces. Nous rappela que l'humanité fleurit même dans les sols les plus arides. La mère, elle, devint notre plus fervent allié. Tricotant des écharpes arc-en-ciel pour les ateliers. Et nous? Notre amour mûrit. Passant du feu de paille à la braise éternelle. Des voyages à Paris pour la Pride. Où nous défilions main dans la main sous la tour Eiffel, des hivers à skier. Riant quand orage nous doublait, des matins où, enlacés, nous regardions le soleil se lever sur les pics. La tempête d'il y a 10 ans n'était plus qu'un souvenir distant. Un conte que nous contions aux jeunes pour leur dire, l'orage passe. Mais le soleil reste si vous le laissez entrer. Aujourd'hui. Gris de cheveux mes jeunes dames. Je regarde Lucien peindre. Son pinceau dansant comme nos premiers baisers. Il se retourne. Sourire espiègle, prêt pour la prochaine aventure? Oui. Toujours. Car dans ce chalet des Alpes françaises, nous avons bâti non seulement un foyer, mais un monde où l'amour triomphe casse et achetine dans ses tempêtes. Guécéenne dans ses épreuves. Émouvant dans ses tendresses. Romantique dans ses promesses. Et profondément humain dans sa vérité.